Oke, sini ada bajakan terbaru, habis pasang saklar on off. Nah, ini ketika kontak on, yang nyala cuma alisnya saja. Lalu ketika saklar dinyalakan, baru lampu utamanya nyala. Nah, ini ya posisi menyala. Posisi dim ya. Nah, lalu ini juga habis masang klakson dua mode ya. Yang pertama ini standar, dan yang bawah ini klakson Keong Dinso. Jadi ada dua klakson ini. Yang pertama klakson orinya, yang kedua klakson Keong Dinso. Nah, bagi teman-teman yang pengen, silakan japri saja atau komen di bawah ini ya. Terima kasih.